Sut Gân Sydd Yma Yng Nghymru. Sut Gân Sydd Yma Yng Nghymru. Fedrwn ni drio arbrofi, gwneud graffiti. Ac edrych yn ôl ar yr hyn a fu. Siw fedrwn ni ei sgwennu, ei chofio, neu hyd yn oed ei chanu hi. Os ar rhaid i ni adael ffoi o rwla pell. Os rhaid, Chosmo fi eisiau, Teithio Cymru mwyn ei gwerthfawrogi. fedru, ond snam rhaid i chi. Da ni'n mynd i gychwyn tân unwaith eto. Fflam sy'n gwarchod brawd a bro, Fel ddyn llun yn yr hen ddyddiau gynt. codi stŵr a chwrsio helynt. Clyw'r fan hyfen ia a'i halawon hitha. Cofio cael bod efo ti ar ben y byd, tra bod ninnau a'r ein gorau, y mehefin mel ein bywyd. Awyr adran fy ngalw, fy'n hynny fi nôl. I wlad y byw, lle dwi'n holi ydi o wertho, cerdded llwybrau cerig oesol, camu hyd yr heol hydol, fel rheol. Mae hyn yn apelio. Ydio? Yndi, dwi beth yn blino. Sut dwi fod i gogio, Dwi'n smalio. na ffigio, Dwi'n rhan ohono. rhaid ni gofio bod... Some of the biggest talents have grown up in the smallest towns. Tyd, cwyd y ben o'r llawr, Grimy scenes means grimy sounds. byddai'n gadarn, bydd yn gawr, maent yn mynnu. Ond pwy sy'n galw? Galw yn be? Gwaredur ni ar nhw. Sgyn ti eiriau i allu chwarae, sgyn ti ffôn sydd ddim yn marw. Ydy'r wefr di troi'n gyr. Fedrwn ni wneud fel yr rhain a hynny gynt. Môr o gariad roddwyd i ni, tir a chan i'w hetifeddu, wrth feistroli, iaith, lleiafrifol fel hobi, trown yn wawr, pob cwmwl di. Llwcio seidar a sgyrsia'r bar, gwylio'r seddi cadw yng nghefn y glas. Mynu torri mewn i'r tenar, tra'n rhannu'r celwydd golau o'n gwmpas. Slyrio'r heniaeth trwy pob bratiaeth. A'r lefties a'r Welshies enwogion o fri. Yn canu cwynion mewn cwpledi ein myfyrwyr rhyngwladol ni yn meddwi. Arweiddi a'r eboli. Trasafwn ymylchau ein bodolaeth, a'r geiriau'n garped mwyn. Wrth ôl troed ein teidiau hyd y traeth, y fwn wyn ein cynllwyn. Dwi erioed i gweithio'n chwaral, ond mae gennau lechan yn yng ngwaed. Dwi erioed i gweithio'n chwaral, ond mae gennau lechan yn yng ngwaed. Dwi erioed i gweithio'n chwaral, ond mae gennau lechan yn yng ngwaed. Dwi erioed i gweithio'n chwaral! A dwi'n dal i sefyll yn dal i fod loni brath fy syched. Ai yma wyf unau fod. Sa'n siŵr fel i fod, eto fyth yn rhan anatod. Yn fan hyn, dwi'n mynnu bod. Ond ydy hyn yn ormod? Does o neb arall fel ni yn bod. Mae hynny'n wir ar un amod. Mae pawb yn mynd ar ei liwt ei hun, tu hwnt i'r muriau brau. O'r brenin i'r cardotyn, yn gwylio'r drysau weithiau'n agor a weithiau'n cau. Sut deimlad ydy'w chanu? Rhyw baradwys llwyr sy'n llifo trwy pob gweithien a churiad calon yn cyfeilio I sain hen alaw sydd yn fy mhen. Mae yna ffinist a drws ar agor weithiau goriad, ond fydd heb glo. Cadwa hyn yng nghyfyn ddror. Dwi'n fricsen arall yn y wal. I'w chadw hi lan yma'n gadarn. Yma, lle nad oes unman Yn debyg iddi. Ai dyma hi, ai dyma'r gân, ai dyma'r dechrau, lle ddaeth awydd I barhau.
Yng ngwythiennau dwfn y bori, yma ffrind, mae dechrau stori. Paid anghofio fod y galon yn y chwildro. Sy'n troi a throsi yn fy meddwl. Nawn ni byth fentro. Siarad am bwy a ble nawn ni unwaith eto. Paid anghofio bod y galon yn y chwildro. Waith byth ffordd geiriau, neu'r alaw, neu'r faib. Maen nhw'n lais tu hwnt i'r nodau. Gwnawn yn siŵr Drwy gan iddi barhau.